Hello everyone. Kardom, puthot pini mohor pen nangtum along kevang long apot neli chehok parpiklo. Lapen neli channel along kaike apor neli ka-upload ason, lun punon, Arnam alam punon, lapen kaprek kaprek ahormu punon nangkelangdunbom apot nangtum aphan akiru pi parpiklo. Lapuson thaksi Arnam alam episode hini kethom neli kethan pon do, nang kaheno keklem pen nanglining ingsamai ingsamse. Labangso video tame neli ke-upload pon tang do, nangtum description along link do, lang pon iktha. Lapen sangho bang krehini koson pensi kithi ma, labangso alamthe tame neli kethan pon do, description along link dolo, nangtum lang pon tha, kalite la I button along tame dolo, nangtum mo apor do lang pon thunon. Lapen pini nangtum pen kenangsot kachingki pon kangtung abang ke lahelo, what is your life on earth? Labangso alamthe nangtum pen kachethan ponji aphansi ning hanglo. Lasi itum achethe along pirthe athak kedo ke kopi aphanlo, labangso alam le pethek pen itum chethan nang, athe arji piding olo padangte lang abang ave. Piloma forward thor thor paha kijut nangrok. Tame details pen langnon, nangtum itum achethe pirthe athak kedo kopi aphan ma, kopi apot ma, labangso alam klardak pen nangtum chini longpo. Hastro pen ilitum nangnamlo putangte, chethe pu bostu ke ilitum ke akejoi si longlo. Chethe ke lata isi chethelo. Laso oxygen lake itum ke se kechelang atum aphan le arjulo putangte oxygen ador ko-anso ma, lake alangtum chini binongji. Lasi ghonta isi le minute, ghonta isi along sika 500 putangte ilitum life ke ham hang theklo pen pini an ke arta ningkan thomkep, ningkan thomkep hini an ke ko-an a-crore pune ilitum oxygen anam kipi nangji. Tame Arnam itum aphan akejoi si nangpilo. Lasi labangso akejoi achethe ne pirthe athak kedo ke kopi aphan ma, labangso details itum chethan pon sinang. Lasi hastro along langdamlo putangte isi, sorry, James angdengpi 4 angdengso 13, 14 along itum langdamlo putangte hadak ke monit achethe ke hun melan ason pusi pu. Hun melan ke malomso ako dopo, malomso aphi avedet. Labangso hun melan konat tong tame ilitum puthekthe. Tebon tame, dei, piloma ilitum labangso achethe pirthe athak itum aphan kebi pon kopi aphan ma neli point ni point thom an neli kethak dam do. Lasi labangso ateng ilitum chethan pon sinang. Lasi David recho ke chinipik, gyanipiklo, lapen dhormipiklo, athe alangli po akai pen ahirjume kelong abang. Tebon tame alangli lun a number 39 along alangli kipu ke, 39 angdengso 4 along pu ke, ne ni ko-ansi renglongjilang ma, ne chethe ko-ansi dingjilang ma, nephan nethan tha pusi alangli ke Arnam ardom. Lasi pini ilitum ta chini chichinine, neli redeng tangka ne bank balance la-an lakh crore do, neli longle phelang bari bithung la-an an chiri do, lahai ke ilitum ke chiputhek. Ta ne chethe, ne ni ko-ansi renglongjilang ma, pati ne ko-an, ni ko-ansi, ningkan ko-ansi ne dojilang ma, lake neli ta chiputhek, nanglitum ta puthekthe. Lasi pini labangso alamthe ilitum chethan nang sinang. Lasi kechengsi ke lahelo, life on earth is a test pusi pu. Ilitum achethe pirthe athak kedo ke ilitum ke asat aphan lo. Mane bang matha tahai. Pirthe athak kedo ke asat kopi apot ma. Dei? Lapen kekroi asong atum ta matha tahai. Pi pusi asat dokok. Ilitum asat ilitum kedokok ke pi apot ma, e-ot, ekepekeng iji aphan. Kesung keduk kachechak ke kachehok nangji apor pule itum pudet chok. Athe monit achethe ke life is a test pu apot, itum pirthe athak kedo ke lake keduk kesung keso kun e pirthe kesiksak akadure pensi plengsetpo. Athe life is a test pu. Tebon tame Jakob angdengpi 1:12 along kipu asonsi asat pen kachechak thip abang rengme pusi pu. Rengme pu tangte ahirjumelo. Asat pen kachechak thip atum ke ahirjume longpo. Anjat ta kali alangtum aphan ke Arnam piji pu kechak tang chethe avai kangta longji pusi James chapter 1 verse 12 along ilitum aphan kethan namdun. Lasi don atum ning bi nangne, ne chethe ne life angbong ke pi apotsi ne kesung phoret ma, ne keso un-ret ma pu. Life is a test pulo. Asat lo lake. Bible along puson thaksi ahok original aser kalima kalang ma, me pensi asat langji pusi. Ilitum hem kachokim-i a-bricks, ita, dei, labangso ita ke longle inghan pensi pinchonglo. Ta labangso ita pinchong chot kali, kethip chot kali, arni ingto lang, arni kangto chot kali labangso ita pherang lang, me pen jo ko-an ko-an thor lang, ha herang aro joksi. Ha aphisi herang lo pen ulaisi labangso ita ke number 1, ita number 2, ita pu thakji. Ilitum ta, o ita keme lake pusi, ilitum ta number 1 ita si namsi hem chardon ta kim-iji. Kopi apot? Ahok kapherang peme apot. Thik asonsi itum akesung, itum a-life angbong, life is a test pusi, asat pusi, itum akesung kepho ke lake, ilitum aphan pa-strongji aphan, ilitum aphan anose jakong kelongji aphansi asat ke monit achethe along pon nangkok. Lapen number hini abang ke lahelo, life on earth is a trust. Number hini abang, life on earth is a trust pu abang ke, ilitum chini, kecheng dengpi isi, angdengso isi pen ingkoi ra nerkep anbak itum langdam lote theklong. Haladak ke kadokave ason an tame Arnam si pinchonglo, lapen kadokave ason amar an tame Arnam si ahemphu lo. Lasi pirthe athak Arnam itum aphan ekipitang an, nangli gari ghora do tahai, nangli somar pinso so arloso so do tahai, tame nanglong kedo-an Arnam nangliphan nangkipi ke, Arnam nangliphan isi ning kachethedam do. Arnam nangliphan nangkachikidam do. Ilitum le komane ning chethe muchot amonit aphan kopine kipi ason thaksi, ilitum ta lapuson thak dolo. Lasi don atum, life on earth is a trust pu abang ke lahenlo. Si Luke lapen Matthew, John along itum langdamte theklong. Bang kethom aban alam, Jisu Khristo asangho atum aphan lamjir pen kethan. Inut aban aphan sera tangka sika 500 pitekanglo. Inut abang aphan sika 2000 pitekanglo. Inut aban aphan sika 1000 pitekanglo. Lapen amat ahemphu abang ha kaprek atet damjilo pusi. Ta labangso sika 500 kelong abang ke, sika 500 pen sika 10,000 atangka pelonglo. Lapen hala sika 2000 abang tame sika 2000 pen sika 4000 atangka pelonglo. Lapen hala sika 1000 ketekang abang ke, alangli ke piloma mo ne hemphu abang ahut ne avedet tahai. Oh, ne pangmu pichok tahai, ne cross pidet tahai pu matha amat alangli ke longle ahutsi longle lo pichok. Ahemphu chevanglo, ahemphu arjulo. Hala 500 kebi abang aphan, nang kosonlo pusi. Oh, ne ke nangli 500 nangtekang pen apot ne ke 10,000 ale pidolo. 500 ale pidolo, 10,000 lo. Hala 4000 abang, 2000 abang ke 4000 tangka pelonglo, 4000 ke ale lo. Ta hala 1000 abang aphan pulo, nang ke pu. Ne ke chini hemphu, nang ke sedengkak apot, la nang ke haijai apot. Apotsi ne ke nang nang-ingchek dena pusi ne ke labangso tangka pangbobedetlo, longle pipsi neli non nang kevang ahutsi neli ulai thulo. Si hala 1000 tangka longle kepi abang aphan pisi pulo. Oh, kekroi kave abang pusi. Hala 4000, 2000 pen 4000 palong, lapen 500 pen 10,000 palong aphan abang ke sabas pusi pu. Nangtum ne pen an charvang, an cholong raprap pu pusi pu. Isivet tebul along an cholongpo pusi pu. Aban pen ahemphu an kechar, an kechora. Dei, ko-an value. Kopi pusi hala aban aphan ahemphu la 500, 2000, 1000 kipi tekang. Ning kethe, dei, kache-trust, alangtum angbong kache-trust kedo apot. Kache-trust avepin pu asonte, 1000 ta pi tekang ke, 2000 ta pi tekang ke, 500 ta pi tekang ke. Seta ahemphu pen aban kache-trust dokok apotsi alanglitum lapuson. Lasi itum achethe ta, ehemphu itum aphan nangkipi ason anke, isi nangkache-trust dam do apotsi ilitum aphan nangpilo. Nangli long-olo putangte nangliphan Arnam nang-trust piklo. Lahai nangli chematha non. La Arnam nang-trust pik ahutsi, nangli kedo-o ahutsi, ahut tame, pakavedet ahut tame, dei, Arnam ke aning nangkachethe dam kedokok apotsi, lapuson lo pusi, halabangso ahut ilitum ke Arnam anat chingve-dun theknangji. Arnam akam klempi peme theknangji. Lahenlo life on earth is a trust pu adim abang ke. Lapen number kethom abang ke, life on earth is a temporary assignment pusi pu. Itum achethe pirthe athak kedo ke lake malomso akeklem nangji adim chot pusi pu. Ilitum aphan kepaklem toi aksai do-an lake malomso aphan chot. Lasi pu pen kecheng ahut neli pulo, David alangli Arnam ardom arni ne ko-ansi rengjilang ma, ne chethe ko-an dingjilang ma, nangliphan kethan tha Hemphu pusi pu. Mane itum chechinine, pu pen neli kecheng puson itum chethe hun milan ason malomso do, malomso avedet. Non neli nangtum along mohor pen vangsi islahai hoi alam chethanlo. Neli pina avedet tahai. Phuthekthe, majok ta phuthekthe. Kithi kejang, mate itum chethe keding kithi lake kesar ave, oso ave, risomar ave, ejang ave. Apor chiphuthekthe. Lasi kejutsi lake itum achethe pirthe athak ke piloma, malomso akeklem nangji adim chot. Lahenlo, don atum, isi inut a-missionary, areng kelok pen a-missionary hal adet kaprek alangli prosar damlo. Hadak mondoli kep ingkoi alangli edamlo. Mondoli kep ingkoi edet pen ningkan kep ja aviliti nangplengsi alangli amethang adet chevanglo. Halabangso ahut rot ahem ta ave apotsi alangli telong pensi vanglo. Lasi halabangso telong along USA President tame nangchethapdunlo. Halabangso USA President ke arnisi aphan halabangso a-missionary atum adet along lapusonsi kopine ason akam aphan vanglo. Lasi alangtum kesun adin nanglelo, kesun adin nangle pen labangso President aphan abangke, USA President abangke monit atum lek asang pen welcome pilo, acheng anok pen, alun amuri bangso pen alangphan welcome lo. Ta halabangso missionary aphan abangke apiso an tame inghonghe. Welcome pipe. Lasi labangso monit aning chemathalo. Ne ningkan kep hadak Arnam akam klemdamlo, tame nephan ne methang adet chevang ke majok ta nephan ne methang hem chevang ahut ke nang welcome abang ave pusi. Lasi alangli ning duksi ha hem chedamlo. Si ha hem Arnam ardomsi Arnam pen chingkilo. Arnam, neke nangkam aphan ningkan kep ne methang ahem adet chedodet pinsi ne nangkam aphan damdo. Tame neke vang ahut ke nephan majok ta nang welcome abang ave. Tame hala President aphan abangke ekdom muluk ongpi, suri suri muluk atum alangphan ke welcome pusi alangli Arnam aphan chethanlo. Si alangliphan Arnam pusi thaklo. Nang ke ne kam aphansi nang hadak klemdamlo. Tame nang ke non an tame nang methang hem le nang chile kali lang ke pusi halabangso asangho mane missionary aphan thaklo. Lasi labangso malomso, la cherso atomo pen ke piloma, ilitum labangso pirthe athak kedo ke, kekroi asong atum an ke ilitum ke methang apirthe kali. Sining apirthe pusi ilitum ke, sining amonit pusi. Lasi malomso labangso pirthe athak kedo unsi ilitum chinghon thek nangji, ipei pu aphan man chipi thek nangji, korte murti chinghon thek nangji, somar do pen chinghon thek nangji. Chethe malomso ver apotsi itum chipu thekthe. Nangli non bang aphan kipu totot pen nangli avedet putangte, nangli thilot tame nangliphan ke piloma monit atum, monit ta lason le henopik pusi pupo. Si chethe dotik ahutsi ilitum kopine special ilitum klem thek nangji. Arnam akam aphan itum chipiduk thek nangji. Non chethe doko dotik ahut le ilitum klempi thekthe pen bisi thekthe ke komantusi ilitum klempi theklang. Lasi don atum, pini la life on earth is a test, life on earth is a trust lapen life on earth is a temporary assignment. Lason thom alamthe henlo ilitum chethe athak, pirthe athak itum chethe jasemet akam pe mate asai ke. Lasi pini neli kethanpon kechokchedet lahai neli kethe ko kelete kacharli kangtung. Dei, lasi kechokche do putangte description mate comments along neliphan nangpekengnon. Lapen mesenlo, ahoklo nangli kethan putangte nangtum neliphan nangpremji aphan comments along ako nangtum nangthan. Lapen nangtum jirpi jirpo aphan tame share pitha. Nangtum isi ke share lake nangtum tame isi birta keme aphan nangtum nangchetongdun pusi neli chehokpo. Athe anuttin akekroi asong atum aphansi piloma arpu pitanglo. Dei, mane abangke adon adon ahem hem damsi birta keme than tahaipo. Mane abangke non neli sonok thak social media pen dei lahai ke media pen lo pusi lahai pen tahaipo. Mane abangke kitap lo pen lok tahaipo. Mane abangke lun pen lok tahaipo. Setame dei neli along nangcherapdun, nangli ta main share lo putangte lake Arnam nangliphan nangkethan tang hukum kekroi pusi neli la kapo. Lasi pini ne neli kethan nangkarju atum anuttin Arnam le ahirjume pidunang. Lapen neli kaprek kaprek kethan pon a-videos tame do, la neli channel along visit non, nangtum long ponpo. Choro parpiklo. Arnam ahirjume nangtum nangpidunang. Bye. Amen.